Āṇavo dhammaṭṭho atthavattadhammassa atthinissayena nissayo. Tahajātaṃ micchājātaṃ. Tahajātakā āsavasaṃyuttakānaṃ khandhānaṃ cittānaṃ bhūtānaṃ tañca rūpānaṃ atthinissayena nissayo. Micchājātā āsavā purejātassa imassa kāyassa atthinissayena nissayo. Āsavo dhammo āsavaṭṭhajāto āsavaṭṭhassa dhammassa atthinissayena nissayo. Kāmasahudritā āsavaṭṭhā avijjāsahuṭṭhā saṃyuttakānaṃ khandhānaṃ cittānaṃ bhūtānaṃ tañca rūpānaṃ atthinissayena nissayo. No āsavo dhammo no āsavaṭṭhadhammassa atthinissayena nissayo. Tahajātaṃ purejātaṃ micchājātaṃ āhāraṃ indriyaṃ. Tahajāto no āsavo eko khandho cittānaṃ khandhānaṃ. Purejātaṃ cakkhuṃ vedanaṃ ca sodomanassam uppajjati. Devena cakkhunā rūpaṃ passati, devāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa, phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa, saṅkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa, kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa. Vitthunno āsavānaṃ khandhānaṃ atthinissayena nissayo. Micchājātā no āsavā khandhā purejātassa imassa kāyassa atthinissayena nissayo. Kabaḷīkato āhāro imassa kāyassa atthinissayena nissayo. Rūpā jīvitindriyaṃ khandhassa rūpānaṃ atthinissayena nissayo. No āsavo dhammo āsavaṭṭhadhammassa atthinissayena nissayo. Tahajātaṃ purejātaṃ. Tahajātā no āsavā khandhā āsavānaṃ atthinissayena nissayo. Purejātaṃ cakkhuṃ vedanaṃ ca diṭṭhiṃ abhinandati. Taṃ ārabbha āsavā uppajjanti. Vitthunno āsavānaṃ atthinissayena nissayo. No āsavo dhammo āsavaṭṭhassa no āsavaṭṭhassa dhammassa atthinissayena nissayo. Tahajātaṃ purejātaṃ. Tahajāto no āsavo eko khandho cittānaṃ khandhānaṃ āsavānaṃ cittānaṃ bhūtānaṃ tañca rūpānaṃ atthinissayena nissayo dve khandhā. Āsavo ca no āsavo ca dhammā āsavaṭṭhadhammassa atthinissayena nissayo. Tahajātaṃ purejātaṃ. Tahajāto kāmāsavo ca saṃyuttakā ca khandhā diṭṭhāsavassa avijjāsavassa atthinissayena nissayo. Kāmāsavo ca vitthū ca diṭṭhāsavassa avijjāsavassa atthinissayena nissayo. Āsavo ca no āsavo ca dhammā no āsavaṭṭhadhammassa atthinissayena nissayo. Tahajātaṃ purejātaṃ micchājātaṃ āhāraṃ indriyaṃ. Tahajāto no āsavo eko khandho ca āsavā ca cittānaṃ khandhānaṃ cittānaṃ bhūtānaṃ tañca rūpānaṃ atthinissayena nissayo. Tahajātā āsavā sabbabhūtā ca cittānaṃ bhūtānaṃ rūpānaṃ atthinissayena nissayo. Āsavā ca vitthū ca no āsavānaṃ khandhānaṃ atthinissayena nissayo. Dassanādvādasakamālikāro ārossa imatthakkāyattha ādhipaccayena paccayo. Passāsanādvādasaruppasīvitaindriyassa ghatatarūpānaṃ ādhipaccayena paccayo. Atho channo atho sadhammā atho dassanā atho dassadhammatā ādhipaccayena paccayo. Tahassānaṃ purisānaṃ tahassāno no atho eko khandho ca kāmadosattiṇānaṃ khandhānaṃ diṭṭhaṃ dvattha avijjā dvattha cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ ādhipaccayena paccayo dve khandhā ca. Tahassāno kāmadosa vatthu ca diṭṭhā dvattha avijjā dvattha sampayuttakānañca khandhānaṃ ādhipaccayena paccayo. Iminā puññakammena sabbasattā sabbaantarāyo sabbasatthantarāyo sabbarogantarāyo sabbadubbhikkhantarāyo vinassantu asesato. Imaṃ puññabhāgaṃ sabbasattānaṃ bhājema. Imaṃ puññabhāgaṃ sabbasattānaṃ bhājema. Imaṃ puññabhāgaṃ sabbasattānaṃ bhājema. Sādhu, sādhu, sādhu.